Jambo ndugu mtangazaji, acha nikuambie ya kwamba ni hali mbovu ambao sekta ya Lulenge naendelea kuishi. Sekta ya Lulenge ni yenye kuundwa na groupment zake 5 ikiwemo Basimunyaka Side, Basombo, Baskasingo, Basimimbi na Obekulu. Nikuambie ukweli ni kwamba vita yenye ukumba groupement ya Basimunyaka Side mu sekta ya Lulenge ni yenye kusababisha maafa makali. Hasa zaidi wakati Novaya wazalendo waliposukuma au wa agresser muniveau ya Minembwe na kando kando, raia wangu wa groupement ya Basimunyaka wote walikuja kukimbilia mu village ya Kisanya. Kisanya ni village moja kati ya mavillages zenye kuwa mu groupement ya Basimunyaka Side. Aloro Basimunyaka Side ni groupement yenye kuwa na village 11. Mwa hizo 11 sasa kuona kwamba village presque zote walikuja kukimbilia hapa Kisanya, na Kisanya ikabeba agglomeration kubwa ya watu ambao wanaishi bila mahali pa kulala. Watoto wa masomo hawako wanasoma, kupata chakula ni shida, manguo yote waliacha wakati wanakimbia vita, mtu wako wake anajitayarisha. Watoto kama ninavyosema hawako wanasoma, wamama vile vile hawana vyombo vya kupigia. Ile ni maisha, maji ni machafu zaidi. Yana maana kwamba maisha ambao watu wangu wanaishi katika groupement ya Basimunyaka Side kwa leo haifurahishe. Na ningeomba ya kwamba serikali kuu ya Kinshasa na serikali ya jimbo na hiyo pia ya mtaa hapa kwetu Fizi waangalie jinsi gani wanaweza kuja sababu ya kupana hata misaada kwa raia wenye kuhangaika, sababu maisha yenye raia wangu wanahangaika hayafurahishe. Groupement ya Basimunyaka Side na population yangu tunawajibika na sisi kupata misaada wakati tunaingia mu magumu sawa na hii, sababu ni sisi ambao tunakontribue aussi mwa ile 18 groupements zenye zina constituer tarafa ya Fizi. Groupement ya Basimunyaka Side imo. Yana maana kwamba serikali kuu itujali na sisi ije kutuangalia juu ya hiyo hali mbovu ambayo tunaishi leo. Ya pili labda ni fanye cri d'alarme kuambia mashirika ya kiutu waje wafanye usima assistance par rapport ya hiyo situation yenye population ya Basimunyaka Side iko naishi leo. Watu wanahangaika, hawezi kubali kuona maisha yenye watu wako nayo pale, utalia. Magonjwa ya utapiamlo, madawa hakuna, ile yote hali inasababisha hata vifo siku kwa siku pale kwenye wanakimbilia Kisanya, vifo ikuwe na to eleve. Ningeambia watu wote na waro mzuri kwamba chef de secteur wa Lulenge anapeleka malalamiko kwa serikali kuu, serikali ya jimbo na hiyo ya mtaa, na kwa watu kwa ma ONG kuja sababu waje kuangalia watu kwa maisha mbovu ambayo iko kozi na vita benye kuwa muo plateau ya Fizi kwa leo. Ingewaza ile ni message yenye watu waro mzuri wataisikia na kuitumikia kazi. Asanti ndugu journalist.